Niki basan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man tahawunan bis salati," barang siapa yang tidak mau mengerjakan ibadah sembahyang atau ibadah salat, aqabahullahu ta'ala bisna asyara baliyatin, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyiapkan dia azab, akan menyediakan dia siksa dengan 12 macam siksaan. Kanggo lueq siksane, Bapak Ibu sekalian, orang-orang yang tidak mau mengerjakan ibadah salat niki, tesiepang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala 12 macam siksa nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, si 12 macam siksa niki, nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibagi menjadi empat bagian. Salasun fid dunya, tiga siksaan yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika mereka masih hidup di atas dunia. Wa salasun indal maut, dan tiga siksaan disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika mereka menghadapi sakratul maut. Wa salasun fil qabri, kemudian tiga siksaan disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika mereka masuk ke liang lahat, ke alam kubur. Wa salasun yaumal qiyamati, dan tiga siksaan disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika mereka berada nanti pada hari kiamat. Kaniki dahsyat siksaanne, azabne, tesiepang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada siapa? Orang-orang yang hidupnya tidak mau mengerjakan ibadah salat, menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaite si pada hadir bermajelis niki jadi perhatiante, karena mengingat idup si icaninne ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki amatlah luar biasa singkatne umur si bengne manusia siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga lamun nebueq umurte tekadu merhatiang idupte, maka nyata si terugi sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma salasatu fid dunya, adapun azab siksaan yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang-orang yang tidak mau mengerjakan ibadah salat di dalam hidupnya, tiga di dunia. Al-awwal, si pertama nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yarfa'ullahu ta'ala al-barakah min kasbihi wa rizqihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengangkat, akan menghilangkan seluruh keberkahan usaha bisnisnya, dan Allah akan menghilangkan seluruh keberkahan rezekinya. Kaniki siksaanne leq atas dunia. Yang pun sulit kadang-kadang ite jadi manusia niki untuk memenuhi kebutuhan idupte leq atas dunia. Karena masalahte dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ite niki ndeq temele beribadah, nyempatang dite pada ngaji sembahyang untuk melaksanakan tugas pokok kehambaante kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaniki si pertama nang Nabinte Muhammad, azab siksaan leq dengan si ninggalang ibadah salat niki leq dunia, tecabut siq Allah Subhanahu wa Ta'ala keberkahan usahane serta keberkahan rezekine. Nah, niki si pertama. Wasani, kemudian si kedua nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanza'u minhu nurus salihin. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menghilangkan daripadanya cahaya kesolehannya. Ketecabut cahaya kesolehan ketaatanne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga cahaya kesolehan niki diganti dengan cahaya kekufuran, cahaya kefasikan, cahaya kesyirikan, dan cahaya kemunafikan. Na'udzubillahi min zalik. Nah, niki angkat petunjuk di dalam hadis sunnah Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki si kedua siksaan orang-orang yang tidak mau mengerjakan ibadah salat ketika hidupnya, yanza'u minhu nurus salihin, dihilangkan daripadanya cahaya kesolehan ketaatannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasalisu, kemudian yang ketiga, yakunu mabghudan fi qulubil mu'minin. adalah orang-orang yang tidak mau mengerjakan ibadah salat itu akan dibenci oleh hati orang-orang yang beriman. Jari aten dengan si beriman nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam tekoloqang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala rasa benci leq hamba si ndeqne mele gawe ibadah salat nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, berarti apabila orang-orang yang beriman sudah membenci mereka, itu tandanya mereka juga dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan niki model siksaan di atas dunia, Bapak Ibu sekalian. Bagi siapa saja di antara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka diberikan kesempatan hidup sehat oleh Allah, tetapi mereka tidak mau mengerjakan ibadah salat, menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa salasatun indal maut. Kemudian tiga azab, tiga siksaan yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika mereka menghadapi sakratul maut. Al-awwal, yang pertama, yaqbadu ruhahu atasan. Mereka akan dicabut, akan dikeluarkan rohnya oleh malaikat maut. Luar biasa haus dan dahaganya. Nah, niki sulit nyawa niki gina tesugulang isiq malakul maut langan awakne leq dengan si ninggalang ibadah sembahyang niki. Luar biasa hausne, luar biasa dahagane, sehingga tepegitangin ie tempat posisi kedudukanne leq dalem nerake siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Epengkat dalilne leq dalem hadis lain, Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yakhruju ruhul kafirin hatta yara makanahu finnar." Tidak akan keluar nyawa orang-orang yang kafir, orang-orang yang tidak mau mengerjakan ibadah salat, meninggalkan jasadnya, hatta yara makanahu finnar, sehingga mereka diperlihatkan terlebih dahulu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tempat posisi mereka di dalam dasar neraka. Nah, niki ongkat manik Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang yang kafir, orang-orang yang tidak mau mengerjakan ibadah sembahyang niki, nyawane ndeqne gin tesugulang siq malakul maut langan jasadne, selama roh itu belum diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tempat posisi kedudukan mereka di dalam dasar neraka no. Kan niki ya, Bapak Ibu sekalian, siksaanne si pertama kutika sakratul maut bagi orang-orang yang tidak mau mengerjakan ibadah salat kutika mereka masih hidup di atas dunia. Wasani, kemudian yang kedua nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yastaddu alaihi naza'a ruhi. Luar biasa sulitnya akan keluar roh itu meninggalkan jasadnya. Ndeqne bine bare gambar dengan si nyabut ampel bareng akar-akarne. Niki angkun sulitne nyawante si gin sugul apabila idupte niki ndeq temele beribadah nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun nyawan dengan si rajin ibadah aning Allah Subhanahu wa Ta'ala, sugulne ninggalang jasad niki, ndeqne bine percis mare gambar sugul urap bulu langan adonan tepung. Meno gambar mudaqne, tesugulang nyawan dengan si beriman, si malakul maut kutika ne nyabut ie niki dalam kondisi sakratul mautne. Apa basan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq dalam hadisne, "Wa yakhruju ruhul mu'minin kama yakhruju sa'ra minal azin." Dan keluarnya nyawa orang-orang yang beriman ketika mereka dalam kondisi sakratul maut, kama yakhruju sa'ra minal azin, sebagaimana keluarnya rambut, seutas rambut daripada adonan tepung. Nah, niki basan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gambaran angkun mudaqne nyawan dengan si taat ibadah aning Allah Subhanahu wa Ta'ala kutika dicabut oleh malakul maut. Artinya, orang-orang yang beriman itu tidak pernah merasakan sakit sama sekali ketika rohnya itu dikeluarkan oleh malakul maut. Karena ada pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ada bantuan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu datangnya malaikat Jibril beserta beberapa orang malaikat menyampaikan kabar gembira kepada orang-orang yang beriman apabila mereka menemui ajal mereka. Apa angkat petunjukna dalam Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allazina qalu rabbunallah summa istaqamu." Ialah orang-orang yang menyatakan, yang meyakini di dalam hati mereka bahwa Tuhan kami adalah Allah. Kemudian mereka istiqomah beribadah menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatanazzalu alaihimul malaikatu. Orang-orang seperti itu, kalau mereka menghadapi sakratul maut, didatangi oleh beberapa orang malaikat sambil mengabarkan kepada mereka, "Alla takhafu wa la tahzanu." Wahai hamba Allah yang akan mati, jangan kalian takut, jangan kalian bersedih. "Wa absyiru bil jannah allati kuntum tu'adun." Aku diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyampaikan berita gembira kepadamu bahwa engkau adalah penghuni surga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayampuqne demen mati dengan-dengan si taat, dengan si beriman niki, Bapak Ibu sekalian. Leq dalam kondisi sakratul mautne, wah teinformasiang siq malaikat atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa mereka itu menjadi penghuni surga selama-lamanya. Kemudah-mudahan nengeno angkun informasi si teterima apabila tegin menghadapi sakratul maut niki. Karena menghadapi sakratul maut niki merupakan suatu hal yang wajib bagi setiap makhluk hidup, termasuk di antara ite si jari umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanpa terkecuali, Bapak Ibu sekalian, wajib ginte menghadapi siaran sakratul maut niki. Apa sebab? Karena mati niki adalah satu pintu untuk masuk ke alam akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al mautu babun wa kulluka dakhilun." Mati itu adalah satu pintu untuk menuju ke alam akhirat. Setiap makhluk yang hidup pasti akan melewati pintu yang namanya sakratul maut itu. Kajari siapang di talangan engke, perhatiang di talangan engke, sengaq selapuqante gin menghadapi yang dinamakan dengan istilah sakratul maut. Nah, niki siksaanne si kedue, yashtaddu alaihi naz'a ruhi. Luar biasa sakitanne nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika malakul maut nyabut nyawane. Sai sine? Leq dengan si ndeqne mele sembahyang ketika ne idup leq atas dunia. Sombong, paling sombong kepada Allah adalah hamba yang tidak mau rukuk sujud, beribadah menyembah Tuhannya. Ne sombong di atas kesombongan niki, Bapak Ibu sekalian. Kaite pade ndaq kali nengeno angkunte, sengaq selapuqante ginte buiq mate hine. Nah, niki mudah-mudahan jari perhatiante bersama apa sine sampeang siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasalisu, kemudian si ketelu, siksaanne kutika sakratul maut nang Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakhafu alaihi min zawalil iman, yang sangat ditakutkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang yang tidak mau mengerjakan ibadah salat, min zawalil iman, keimanan niki teilangang, tecabut siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila keimanannya sudah dicabut oleh Allah, berarti dia mati dalam keadaan kafir. Apabila ne mati dalam keadaan kafir, gine kekal selama-lamanya leq dalam neraka. Nauzubillahi min zalik, no toq berat nah. Bahaya niki ya. Sengaq memang tugaste jadi manusia niki, nang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bahasa Al-Quran surat Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tiada lain tujuanku menciptakan sekelompok jin dan sekelompok manusia illa liya'budun, melainkan agar mereka beribadah menyembah kepada Allah. Nah, niki tugas pokokte. Kendaq tebilin ye Bapak Ibu sekalian, siaran ibadah sembahyang niki selama hayat masih dikandung badan, ndeq naraq alasan te gen ninggalang ye. Cuman teknis pelaksanaanne badaq nite siq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagine tetep ibadah solat niki ndak boleh ditinggalkan. Bagaimanapun kondisinte sebagai manusia, selama rohte masih terkandung jasadte. Apa angkat hadis Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat Abdullah bin Basir datang menghadap tipaq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa angkat nemuni, "Ya Rasulullah, kanat bi bawasiran, kaifa usalli?" Maraq basante, "Wahai Rasulullah, aku sine teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala penyakit bawazir." Apa aran penyakit bawazir? Ye sugul baq tombongne ino. Girang sugul lah. Ino penyakitne, sahabat niki siq dateng tipaq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngelapor. Ye ngendeng rukhsah, ye ngendeng keringanan. Ngumbe carane gen nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kaifa usalli ya Rasul? Bagaimanakah caranya aku beribadah menyembah Tuhanku ya Rasulullah? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jawabine siq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Salli qaiman." Carane beribadah nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, salatlah dengan cara berdiri, mbuteng cara. Nah, mbuteng niki, Bapak Ibu sekalian, apabila kondisi kesehatante normal, merangkunte niki, nah, mbuteng cara pertama, ne basan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ake tepaham bahwa selama idupte ndaraq alasante gen ninggalang sembahyang niki. Fa illam yastati fa qaidan. Jika kalian sakit, tidak mampu melaksanakan ibadah salat dengan cara berdiri, maka salatlah dengan cara duduk. No, tokol cara. Apabila ndeq tesehat mbuteng, raga ngeliur perasaqde mende teri, dateng waktu wudu, sembahyang sambil tokol, nang Nabinte Muhammad. Fa illam yastati fa mudtaji'an. Apabila kalian tidak mampu melaksanakan salat dalam kondisi duduk, maka silakan salat dengan berbaring terlentang. Tindoq engkelaq no. Daku otakne jari timur, atau otakne jari lauq, nende jari daye, nende jari barat. Apa sebab? Ake mukante niki menghadap Ka'batullah. Ne tahapan si ketelu ka. Basan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa illam yastati fa ala jambin. Apabila kalian tidak mampu melaksanakan salat dengan cara tidur terlentang, maka salatlah dengan cara tidur berbaring. Nyelinting cara. Mun sakit bongkor de, ndeq ne bau tindoq engkelaq, tindoq nyelinting. Laguq ngumbe angkune, maraq petindoq mait dengan si mate, otak timuq, mukande menghadap Ka'batullah no. Ne tahapanne si keempat. Keangkun kewajibante langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa ndeq naraq alasante gen ninggalang ye si taranin kewajiban ibadah salat niki. Fa illam yastati, apabila kalian tidak mampu salat dengan tidur berbaring, kemudian fabir isyarah, maka salatlah dengan menggunakan isyarat no. Isyarat kedip-kedipan mata. Kedua, ndeq ne mampu ngenoq ngeneq, ndeq mampu muteng tokol, ndeq mampu tokol tindoq kelaq, ndeq mampu tindoq kelaq tindoq jelinting, ndeq mampu tindoq jelinting ngadu mata. Kejap-kejap no, ha? Ndeq. Fa illam yastati, apabila ndeq mampu sembahyang ngadu kejap-kejapan mata nang Nabinte Muhammad, jaryul arkanu ma fi qalbih. Beruq de sembahyang ingat-ingat leq dalem atende aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalanang selapuq rukun 13 niki leq dalem atende. Artine ape? Kutika de berniat, ingetang diq de berniat. Kutika takbir, ingetang Allah kute waktune siq takbir no. No kenangne ino. Ke sampe tujuh tahapan. Artine ape? Si aran sembahyang niki, Bapak Ibu sekalian, ngumbe pun kondisinte, Selama nyawante masih leq awakte, ndeq naraq alasante gen ninggalang ye, keno. Ye kadang-kadang lueq manusie ngawis-ngawis ndeq ne sembahyang, ne luar biase wah serurunte jari hamba ino. Hati-hati care ini. Ne siksa sipangne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala kutikane leq dalem kondisi sakratul maut niki, yakhafu alaihi min zawalil iman. Keimanan siq araq leq dalem atene teilangang, tecabut siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti mate dalem keadaan kafir, kan bahaya wah ino. Mun wah mate dalem keadaan kafir, ndeq kanggo gen sugul langan nerake wah ino. Haram ne gen tame sorge, haram ne gen sugul langan nerake, ke. Nah, ini toq bahayane, keperhatian ye. Ide siq jari inaq amaq, de cerewetan keciq, ide senine de tetehan leq semamaq de, ite siq mame tetehan leq seninaq te, ite jari inaq amaq tetehan leq bije jarin te, santung sembahyang niki ndaq mbeang ye ninggalang ye, sengaq berat lalo siksane. Adekan selain mene tinggalang kah, mene mele ndeq de puase alur be, sok ndaq ndeq ne sembah, no. Nang no lah ukuranne julu. Lagi selapuq rukun Islam niki, perhatian ye ndaq kali ndeq ne gawe ye, no. Sengaq kebutuhan setiap hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, piran tebutuhan ye, kutika tidup leq atas dunie, kutika teberada di alam kubur, kutika berangkat ke padang mahsyar, kutika menuju ke alam akhirat, seluruhne solat, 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 no. Sembahyang doang to, no, beban ite to, no. Yang pade piaq jari ukuran pertame, ibadah sembahyang te niki siq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai amal istimewa paling julu gine tehisab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba dengerang dide hadisne langan Siti Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin, seninaqne siq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi basane, an Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salat." Amal hamba yang paling dulu akan dihisab, akan diperiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti pada hari kiamat, as-salat, tiada lain adalah amal ibadah sembahyang te. Fa iza saluhat, apabila ibadah sembahyang te niki sah, terimaqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saluhat sairu amalihi, maka sahlah seluruh amal-amal ibadah yang lain. Fa iza fasadat, sebaliknya apabila ibadah salat te niki rusak, ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasadat sairu amalihim, dipastikan seluruh amal-amal ibadah selain tolakne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Perhatian sembahyang de, sahang sembahyang de, guruang ilmu sembahyang de. Sengaq lamun sembahyang de sah nang Nabinte Muhammad, puasan de ndeq nulaq meriksa siq Allah milu sah. Haji umrah de ndeq nulaq meriksa siq Allah milu sah. Infak sedekah amal de milu sah. Tolak ukurde adalah ibadah sembahyang te niki. Kejariang ye. Perhatian ye, jariang ye ibadah sembahyang te niki, Bapak Ibu sekalian. Ape rahasiane? Ampoqne ngenongkat manik Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa sebagai tolak ukur diterimanya setiap amal ibadah yang lain adalah ibadah salat. Karena rukun Islam si lime niki, apabila de pade gawe ibadah salat, milu ye terlaksane to no. Milu ye rukun Islam si lime gawe de apabila de nyembah. Coba cek ke. Pertama, mengucapkan dua kalimat syahadat. Mun de sembahyang, bacan de syahadat no. Kutika tahiyat awal ataupun kutika tahiyat akhir dong. Si kedua sembahyang rukun Islam. Mun de sembahyang, gawe de rukun Islam si kedua salat. Si ketelu zakat. Mun de sembahyang, nyugulang zakat ide. Mbe zakat niki? Ruku bareng sujud, bareng ucapan kalimah la ilaha illallah. Ape angkat basan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Addu zakata abdanikum." Wahai umatku, keluarkanlah zakat tubuhmu. Wa amma zakati abdanikum, adapun yang dimaksudkan dengan zakat tubuhmu itu adalah qaulu la ilaha illallah, ucapan de sing ngenang asyhadu an la ilaha illallah no. Ida bezekat wah ino. Berarti mun te sembahyang, sugulang te zekat ke. Eh? Kemudian yang keempat, puasa rukun Islam. Mun te sembahyang, puasa ita, mbe ya, sebelum takbir boleh makan, boleh minum. Setelah takbir haram makan, haram minum. Berarti puasa ita sampai salam no. Kan tame rukun Islam no, Bapak Ibu sekalian. Kemudian yang terakhir, menunaikan ibadah haji ke Ka'batullah. Apabila te sembahyang berhaji ta, mbe papahna, leq Mekah dengan tawaf mengelilingi Ka'batullah. Ite leq montor sugie dengan sembahyang menghadap Ka'batullah. Leq Mekah dengan melontar Jumratul Aqabah, Jumratul Ula, Jumratul Wusta, baca tasbih. Leq montor sugie dengan sembahyang kutika ruku dan sujud, baca tasbih no. Haji tame ya tono. Ke lengkap rukun Islam si lima, sekali solat, puai terlaksana si tengah malang ya, yang pokna begitu penting. Ini tinggalan ini. Sehingga kun keperluannya Bapak Ibu sekalian, Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda nang sahabat Sayyidina Ali karramallahu wajhah, wa kana ruhun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala sadrih. Kutika roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai di rongga mulutnya, ningkekah roh nyawanta engkaro Nabi ta Muhammad, walite leq dadana, gina taek tipa kerongkongan belongna, bahasa kasarna, Kak. Pondokangna si malaikat maut, atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, usikum, bersabda Nabi ta tono, sambil nebecik suarana, aran gina ninggal, Bapak Ibu sekalian. Abang na berwasiat, ittaqullah, as-salat, as-salat, Allah, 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 no, wa ma malakat aimanukum, no. Bahasa Nabi ta Muhammad. Apa maknana? Kutika Nabi ta akan menghadapi kematian yang sangat luar biasa, maka sempat beliau berpesan kepada umatnya, ittaqullah, tingkatkanlah ketakwaan kepada Allah. As-salat, as-salat, as-salat. Jaga sembahyang de, jaga sembahyang no, jaga sembahyang no. Allah, Allah, Allah. Ingatlah selalu kepada Tuhanmu. Ingatlah selalu kepada Tuhanmu. An-nisa, an-nisa, an-nisa. Jaga kaum wanita, jaga kaum wanita. Wa ma malakat aimanukum. Jaga dengan si menjadi tanggungan dalam hidup de. Sang naraq orang jompo, sang naraq orang fakir miskin leq balen de, jaga ya. No. Ne pesenan Nabi, gina ninggal, gina mate, paya ya mesen ita. Ya ngumbe apa nang no? Luar biasa senengangan ita si jadi umat si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai meninggal, ita pesenna. Bahkan kutika pertama kali mereka di baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibangkitkan oleh Allah dari alam kuburnya, langsung ia beketoan leq malaikat Jibril, "Ayyu yaumi haza ya Jibril?" Hari apakah ini Jibril? Jawabnya si malaikat Jibril, "Haza yaumun wa'dur rahmani haqqa." Inilah hari yang telah dijanjikan oleh Tuhanmu, yaitu hari kiamat. Langsung Nabi ente bersabda, "Aina taraktu ummati, ummati, ummati ya Jibril?" Lamun jelo kiamat ini, lembe tame kolo umatku Jibril, mbe to umatku Jibril, mbe to umatku Jibril. Ndeq mete sawana, ndeq mete bijajarina, ida pada petana. Kecek atenda, ngumbe perasaan de cintande Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ne bayangkan no, mestina secara logika seninaqna peta, mbe sebinianku Jibril, mbe bijajarinku Jibril, mbe keluargangku Jibril, harus nino. Lagi nende, aina taraktu ummati, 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 mbe to umatku aji sira Jibril, mbe to aji sira Jibril kanu. Beda ni dah. Eh? Terus sementara ita, apa imbal balik tele Rasulullah? Baca selawat males ta, goy ta cinta ke Nabi ta Muhammad kanu, ha? Ndeq sebanding sebenarne ida. Mun tegitaq kasih sayangna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq ite pade jadi umat niki. Kangkan setiap Jumat paling kurang ndaq kali ne kurang langan 10 selawat no. Ndaq ne kurang langan 10. Eh? Setiap dedengar ongkat dengan nyebut Nabi ente Muhammad, milu baca selawat kono. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-bakhil man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Umatku si bakhil, umatku si pelit, dengarne ongkat dengan nyebut aranku, ndeq ne mele baca selawat aning aku kah. Kalau kita nangkut ini, eh? Mana-mana dengan selawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. No. Ino de poro-poro sambil dedengar hatib si baca khotbah, sementara gin kamat tokol wirid baca selawat. No. Telinga de fokus tipaq suaran hatib si berkhotbah, batin de aning Allah Subhanahu wa Ta'ala, todok atin de, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Apa sih susahnya? Ke? Nenek kena buat terbayar kecil cinta kasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq ite si sangat luar biasa niki. Coba secara akal ke. Mun tetaget, mun tekebakaran, sipe tanda anak da barang sawan da. Lagi Nabi Muhammad ndeq dengeno, "Ummati, ummati, ummati, umatku, umatku, umatku." Kaki ne becat nanda ite si Nabi ente Muhammad, selawat kance sembahyang. Ndaq tinggalang ye si dua sini. Yang pengeno basan Nabi, "As-salat, as-salat, as-salat." Sembahyang no. Iya gene. Bapak Ibu sekalian deh, ampun jangan mampu berpesan Nabi ente Muhammad ketika sakratul maut, mesen ite jadi umat bahwa ndaq tinggalang sembahyang. Wah, pegitangin si Allah Ta'ala bahwa leq akhir zaman lueqan umatne ndeq ne mele sembahyang ketimbang si girang ngaji sembah. No. Ino pun sedih Nabi ente Muhammad, nangis ya, ketungkulan ya leq ite, payu burung sugul nyawane. Oh, kangku luar biasa ne kasih sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika ne kumpul bareng sahabatne nangis Nabi ente Muhammad. Ketuane si Abu Bakar, "Ya Rasulullah, maza tabkika?" Wahai Rasulullah, apa tangisin da? Ku nangisin sahabatku, ku nangisin sahabatku kan? Apa jawab Abu Bakar? Kan je kami sahabat da mene Rasulullah no kan. Jadi pedas no, ya. Ya. Kunyang, apa jawab Nabi ente Muhammad? Lamun sida pada aja semetonku, sengaq bareng ida berdampingan idup bareng aku. Si kenangku sahabatku, si tangisinku, umatku leq akhir zaman ndeq sempat berit bareng aku, lagi ne beriman leq aku. Ini luar biasa Nabi Muhammad no ngangen ite pada selawat no sayang. Ndaq ne kurang 10 kan. Sang ndeq gemes membaca selawat 50, 100, mana-mana 10 julu. Deh, ingetang buat dia. Sengaq ini jalur syafaat niki. Jalur untuk memperoleh syafaat langan Nabi ente Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selawat. Di jalur te untuk masuk ke dalam surga, selawat. "Man nasiya salata alayya, nasiya tariqun ilal jannah." Barang siapa lupa membaca selawat kepadaku, maka dia akan lupa jalannya masuk ke dalam surga. No. Sai si lupa membaca selawat aning aku, gine kepusaq, gine tame surga dan Nabi ente Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keniki siksaanne si ketelu leq waktu sakratul maut. Kepada siapa? Orang-orang yang hidupnya tidak mau mengerjakan ibadah salat. Wa salasun fil qabri. Kemudian tiga siksaan, tiga azab disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika mereka berada di lubang kubur. No. Ketika ne tejelintingan, tindoqang leq luang lahatne, araq siksa siapangne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-awwal, si pertama, yadiqu alaihi su'ala Munkarin wa Nakir. Sulit, susah agin bejawab atas pertanyaan Mungkar wa Nakir. Ndeq tao bejawab. Timaq ne bacayang telkin siq tuan guru no. Fa iza sa'alaka man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma kiblatuka wa ma imamuka wa man ikhwanuk, faqul lahuma bilisanin fasih wa i'tiqadin sahih. Katakanlah nama basanta dengan lisan yang fasih, dengan iktikad yang sahih. Allahu Rabbi. Ndeq tao dengan jelas sembahyang, ndeq wah baca syahadat, ndeq wah takbir, no. Ke tuan guru si bebaca, yang bagus sang angen keluarga. Yang bagus angen keluarga sine bilin mah, no. Ente muni lalo kah, semamaq bi doraka leq kubur, sang pelih lalo ite. Pedas? Yang pada baca yang telkin ino, bagusang suasana keluarga yang berduka, yang ditinggalkan mati. Jangankan tuan guru, Jibril baca yang ndeq tao-tao. Sengaq leq dunia ndeq nuah sembahyang. Tangisin besawan ndeq mene mati ndeq nuah sembahyang, eh? Ngeno. Apa ngeno? Nasib meq kakaq. Dedes sente tini ngeno kat keno, eh? Pedas? Ini ngeno bisi. Pedas no ya. Daku aten de muni ndaq todok de pedas. Eh? Ampe bilin be merariq jemaq munah nelung jelo. Ngeno dah. Ke jaga ne bagus ini. Ini hadisnya jelas. Kenanda cerita ulama launde manik Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Yang pekunang tepeda cerewet. Le masalah sembahyang pada teteh cara. Dende le masalah mangan, masalah ngawis no. Wah ide ngawis, wah kamu ngawis, wah ente mangan, wah kau mangan dak. Sembahyang no tok pada teteh tono. Wah sembahyang ke. Hai barang ne, hai imam ne, no. Tono tok pada teteh dah. Dah pada salang kangen. Sengaq selapuan daging pada mate kine. Dunia hine de kangen de tunang nyalah. Kan ku menang nyalah, bepalang banting 70 tahun. Nengke lamun wah umur 60, kan 10 jelo maten tawah ino. Apa te kangen dunia ini kan ya? Ni akhirat no si abadi pada kangen nah. Ini si abadi si ndeq daraq batas nah. Lamun tuah kedung sangsara, sangsara seeraq-eraqne. Lamun tuah kedung nikmat, nikmat seeraq-eraqne kan. Pilihan ya. Lamun dengan si berakal, pasti pilihannya keselamatan akhirat ketimbang kebahagiaan dunia. Hanya orang-orang bodoh yang mementingkan kebahagiaan dunia, melupakan keselamatan alam akhirat no. Padahal ngene bahasa Nabi ente Bapak Ibu sekalian, di dalam hadis Sayyidina Umar, "Kun fid dunya ka'annaka gharib au abiru sabilin." Taoq di ida pada kutika hidup di atas dunia, ida pada merantau. Siaran dengan merantau gini uleq malik. Bodoh perantau, taoqne dine uleq, kan de nyelueq sangune bekal gine jauq uleq si pang dedine nu. Perantau apa aran ino? Perantau bodoh, goblok, tolol. Ke. Bebe tipaq Malaysia ke 10 tahun. Uleq-uleq njuk beliung bareng tete, idung bareng mate, ke apa ngendah? Hah? Ya ngumbe doang, no. Hah? Nah, ini jaga-jaga ne bagus. Bahagia perantau lalu merantau. Lueq bekalne, balene cetinne, piangne bale, terus beli bangket, beli montor, beli segala macam, kepeng lueq jauqne, mara-mara uleq, berantai-pantai pele bale kasih. Ngeno dengan si mate tame kubur. Mana lueq bekal-bekal berantai-pantai pele kubur no. Oh, kenanda apa ya? Nah, ini gambarannya bahasa Nabi ente Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Kun fid dunya ka'annaka gharib au abir sabil." Taoq di ida pada umatku, ida hidup di atas dunia percis mara gambar dengan lalu merantau atau dengan musafir. Ke, ingetang ya, ini dunia kita ini. Dunia perantau. Manjur syarat merantau niki Bapak Ibu sekalian tergantung visa yang nampak nulis. Hah? Jadi ndeq nenggitaq toaqne, ndeq nenggitaq bajangne, ukuran visane ampun uleq. Apa kenangku? Ndeq nulaq perlu nganti toaq ampun mate dah. Lamun tutuq kontrak idupne visane masih bajang, mate masih dah ya kan. Ha? Nah ini ya. Jadi hati-hati cara ini. Mate sino hubunganne kanca idup. Ndeqne berhubungan kanca toaq, ndeqne berhubungan kanca sakit, ndeqne berhubungan kanca kodeq. Maka siapapun kalau sudah hidup, siap-siap untuk mati. Ndaq kenang ite masih bajang, ndaraq aran ngeno le neneq. Hah? Kapik jari dah, kesok tah pada teliti, merhatiang diri ta, ya dahsyat lalu ia siksana soalna. Leq dengan si ndeq ne mele ngaji sembahyang niki ka. Neku tikaq leq kubur, yadhiqu alaihi su'ala Mungkarin wa Nakir. Luar biasa sulitna gin jawab pertanyaan Mungkar wa Nakir. Terus sementara, pahamin Bapak Ibu, Mungkar Nakir niki ndeq bedoe mata, ndeq bedoe telinga. Oh, kenanda ne piaq ye mata bang telinga, insyaallah ndeq. Sajaq ndeq nyulaq miang ye mata telinga. Apa tujuannya? Akin ndaq nasib ngitaq manusia si siksana, si dorakana. Sengaq makhluk ino. Secara makhluk lamun bedoe penggitaq, bedoe pendengar, pasti araq kasihanna. Kita ni tenggeliat empes dorakana pukul asik mondok laun dia. Atau dengarna jeritan suaran ta ampun, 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 asik mondok laun dia no. Nyampe ndeq laq bedoe telinga, ndeq laq bedoe mata, Mungkar Nakir no. Ino sajaqna neneq ngeno sine miaqe algojo tukang pukul niki, kakeq tepaham niki. Sehingga dengan-dengan si kena siksa leq kubur niki terus seeraq-eraqna, tidak pernah mengenal ampun. Yang pernah sebut si Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Leq siksa kubur, leq neraka sino araq malaikat tono kat maring Allah Ta'ala, ghilazun syidadun, sangat kejam, tidak pernah kenal ampun ka. Jelasang si Allah, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Mereka sedikit pun tidak pernah bermaksiat kepada Allah dan selalu taat menjalankan perintah-perintah Allah no. Ino kenangku, ndeq ulaq bedoe mata, ndeq ulaq bedoe telinga. No, ha? Ghilazun syidadun bahasa Quran. Kejam, tidak pernah mengampuni. Ka. Bahaya. Baq pikiran dah. Makhluk Allah ndeq tuah berhadapan sama sekali berarti di dunia. Mara-mara kutika mate tame kubur betempur. Ka. Ngumbe taget dah. Ka. Le dunia dong nyanggra-nyanggra ngupi di balenda. Tiba-tiba datang tentara ngejemput sida. Ka. Ketaget ita. Ya apa salahku kumbeku kan pasti ngeno ita. Apalagi malaikat makhluk langan api tepiaq si Allah Ta'ala langan cahaya no. Ha? Nah ini ya, kan mudah-mudahan jadi pikiran ta. Nah niki si pertama siksa kuburna nah Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasani si kedua tashtaddu alaihi zulmatul qabri, luar biasa gelap gulitana alam kuburna. Darah sinar-sinarna ke secara akal mun tegitaq batur te si tetindoqang leq luang lahat niki, kalau angde keluku kan pagar, malik lapis de si tipar, malik polongan-polongan ampel, ndeq de puas, malik turunang de tanah, ndeq de puas, injat-injat de ke nyerak tanah, malik turunang ke bilangan cahaya tono, lamun ndeq tesembayang, juang ndeq tecahaya kan, ha? Daraq langan cahaya tono, ginde begarap, garap kanan ular, garap kiri ular, garap julu terdu limpan ka. Kan konyol ita di dalam lah kubur seorang diri menanggung susah setiap hari. Ke? Nah ini ya, ini secara akal nyentuh bayangkan kan. Kan sering kita mantu kan turunang batur te kan. Beton kiang nengke dah no, kendak main-main nah. Beton kiang nengke kendak tadah daging berari. Malik tanah latas no malik tiper ke. Injat no malik turunang tanah niki ke. Lamun ndeq de doang, ndeq de cahaya langan nengke, mulan luar biasa kegelapan ne tono. Mbe cahaya nda? Sembahyang. Nabi tengenang wassalatu nurun. Sembahyang nu dilanda leq kubur ino. Ke? Kan semakin taat ida, semakin pacu ida nyembah, semakin dila listrik gin benar ya hino, ha? Lamun kurang-kurang nyembah, sekedar Idul Fitri, dila-dila copok ino ka. Ndeq betiup angin pedak. Nah, no modelna. Dila-dila lilin no. La ilaha illallah. Ya segala-galana Bapak Ibu sekalian, tergantung leq amaliyah. Dah kutika temasi idup di atas dunia. Kah kembali, mumpung ne masih biang ita sehat, kesempatan idup si neneq te, pacu cara, ndaraq cerita ne rugi dengan pacu, ndaraq cerita ne sangsara dengan taat, ndaraq selamet doang ya. No, niki ya si kedua, nah Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalisu, kemudian si ketelu kutika leq kubur, yadiku qabrahu hatta tanzama idlalah. Tanaq kuburne sino teperintah siq Allah Ta'ala ngamuk luar biasa sehingga tulang-tulang rusukne hancur berserakan ke jepit nite siq tanaq kubur ino atas izin Allah ke. Neneq nyuruq dengan idaq. Mun Neneq merintah, ndaraq ndeq mampu. Lamun Allah Ta'ala merintah, langsung jepitne berari sehingga tulang-tulang rusukne pecah berkeping-keping kenu. Kamu kesakitan te. Ida doang demonggoq tanaq dua karung, ndatne kayang de kengumbe. Ha? No. Ha? Luar biasa sakitne ke. Nah, apalagi ini cerita pasti. Sengaq mustahil nungkulan. Si becerita ni Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sang aku becerita ja kanggo mantaq desadu, ha? Sengaq lebih kurang, kurang lebih ya. Lamun Nabi je pas menurut apa si datangne langan Allah Subhanahu wa Ta'ala nu. Gini ngene, nadait manusia-manusia si seroro ndeq mele rukuk sujud nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala ka. Coba bina gelis mate ka. Gelis si kenditan no, ha? Nah, ini, ya. Nah, niki ya, telu perkara siksane kutikane berada di loang lahat. Wa salasatun fi yaumil qiyamah. Berarti mun tegitaq konsep hadis niki, ndaraq tone seneng. Idupne kena siksa, matene kena siksa, kuburne kena siksa, jelo kiamat alam akhirat kena siksa, piran molah kah? Ndaraq tone molah ini, kita pedas no ika. Pun belone keterangan malik Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbe si telu jelo kiamat, al awal yastaddu alaihi hisabah. Si pertama nang Nabinte Muhammad, luar biasa berat hisapanne langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe kenangne, ndeqne langsung periksa siq Allah, tagetinne julu siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tulak nyemate ya, macem mangkun huru-hara, gempa, tsunami, banjir, ketakutan terus doang tagetinne siq Allah. Ndeqne mele meriksa siq Allah ke. Tadoang taget-taget. Nilai jelo kiamat ini. Ndeqne busi tembayangang ya, sengaq gempa si rubin be nyenyerot manusia ino. Apalagi gempa jelo ke pedas no, iya, ndeq. Nah, ini si pertama nang Nabinte Muhammad. Wasani yaghdabu alaihi rabbah. Siksane si kedua leq jelo kiamat, Allah Ta'ala ngelaknat ya, nyempataq ya. Coba buka Quran surat Yasin. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ya hasratan alal ibadi ma ya'tihim mir rasulin illa kanu bihi yastahzi'un." Eh, lo lacur jari panjak. Eh, lo cilaka jari hamba. Nomor basante. Ma ya'tihim mir rasulin. Berapa banyak utusanku datang mengajarkanmu ke dunia dulu. Illa kanu bihi yastahzi'un. Polok-polok meq, ejek-ejek meq doang ilang mele mati ya kanu. Tunjalne siq Allah bareng malaikat. Ya hasratan alal ibadi, elo cilaka jari hamba. Ka neneq sili. Inaq amaq tedoang sili, begaq leger te dah. Apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun wah neneq sili, beta demeta neneq ka. No. Taq tadah wae ne. Temeta sawa becat ite. Mun temeta neneq ndaq tadah ne kan, ha? Ke perhatian indah. Nah, niki siksane leq jelo kiamat si kedua nang Nabinte, yaghdabu alaihi rabbahu. Dilaknat, disempataq, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nung. Wasalisu, kemudian si ketelu, yu'aqabahullahu ta'ala binnar. Gantungne siq Allah Ta'ala, naene jari atas, ampun tunjemang leq dasar neraka jahanam. Nauzubillahi min zalik kanu. Ini berat siksaanne. Seisine anak jarinte si ndeq mele sembahyang, semamaqte si ndeq mele sembahyang, sawante si ndeq mele sembahyang, keluargante si ndeq mele sembah, ke seisine ndeq peduli Nabinte Muhammad ini. Hati-hati care, ke salang tajak, salang suruq deh, salang tajak, salang suruq care ngeno. Ake ndaq tekene eraq leq hadepan hisapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ake ndaq tekerek gara-gara ite tedoq leq anak jarinte, leq keluargante, ndeq temene jaq ie ibadah, Kerait ite kene ite araq masih. Wallahu yad'u ilal jannah wal maghfirah wa hiya yad'u ilan nar. Allah Taala ngabesen, aji sira tame surga ida, senina nenanggon langan neraka, ndaq man calo, nang ite ida kanu anu. Ndaq man julu, ite masih meneka. Ampet tengengok nan Nabi ente 1000 taun. Mete sumber suara. Pete-petene si malaikat Zabaniyah, le dasar neraka tau negeseng sumber suara ini. Besai kamu meneng tuan ya. Kami nenanggor-nanggor menghalang-halang. Aku sini seninakne dengan si kita tame surga ini. Terus ngumbe, bende kureda, le dunia de meneng idup aku, nengkali akhirat jeme tame surga sesakne, ku bareng. Bulune terus, ane, punjunganne leposne, kone plentong belong terus. Ampun nawek, ngadu bulu danine tipaq dasar neraka. Fakubbat wujuhuhum finnar. Pada ruane jungkingang besi dua tipaq dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala no. Ndaq ida doang saleh si mama. Tejak nanine no masih ndah. Teh tengaji. Ida senina teh kakak tengaji bareh tebegawean ngeno. Ha? Ake tebebas era. Ye lueq laluq kisahne dalam Al-Quran. Ye lueq laluq ceritane dalam hadis Nabi ente Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cerita pasti doang no. Dah, cerita pasti doang. Ndeq lagi mungkin, ndeq lagi salah, ndeq lagi meleset. Pasti apa ongkat cerita ngeno gin kejadianne. Kita mput tengaji niki penjaga diri. Ya. Mudah-mudahan ndak kesampe ngene bareng keluarga ente, qu anfusakum wa ahlikum naro. No, tenjaga diri te, tenjaga keluarga ente, ndak kali narak kepusak tipaq dalam neraka. No, ka insyaallah paham sida pada ke. Kaina ya secara khusus bicara siksa Nabi ente Muhammad dalam hadisne, leq sai-sai umatne ketika idup ndeq ne mele ruku sujud nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq dongkatku sine, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke. No, jam 9 kanggo de musul, ha? Kanggo de beketon. Ke. Apa aja serah? Jadi, tengulangin penyampaian de singone, kurang pedas. Jadi, siksane leq dunia pira macam dengan si ninggalang sembahyang? Telu. Pertama, bisnisne tecabut keberkahan insya Allah. Ene natrong Aceh, ndeq ne gin jari-jari. Ene jari, ndaraq ajine. Ke, no, ha? Ha, no. Deh, itu pedas, no. Iya. Ine ya. Terus si kedua nang Nabi ente Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cahaya kesalehanne sediqne siq Allah Taala, aura salehne ilangangne, sediqne ngadu cahaya, apa, cahaya si hitam kah mukane sino. Yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Fa ammal ladzina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fazuqul azab bima kuntum takfurun nang Al-Quran. Yauma tabyaddu wujuh, kutika nemasi leq dalam amaliyahne, leq ilmune si laeq sino bersinar mukane terang maiq poremne nang Allah. Wa taswaddu wujuh, tiba-tiba begenti poremne sino, kusam sundam abang ruan mukane bos kan. Fa ammal ladzina swaddat wujuhuhum, adapun dengan si kusam sundam bos mukane sino, akafartum ba'da imanikum, tolakne ilmune si laeq, ingkarinne amalanne si laeq. Fazuqul azab bima kuntum takfurun, gine nerimaq siksa si dahsat langan Allah Taala, akibatne ngingkarin ilmu-ilmune si araq ini. Kalueq ngenongkune Quran becerita ne, sendeq neman ngali ilmune, la jeneng ulasne. Maraq-maraq ngali, seda ulasne kano, dan cabutne nur kesalehanne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngetangno si kedua, aji sira dan Nabi ente Muhammad ke, ha? Terus si ketelu, ndeq ne bagi perhatian ye si dengan si beriman, mun dengan ndeq ne sembahyang. Enaraq dengan mesilaq deket balene, sekuat-kuatne batuk, lengkakne doang si dengan ngeno. Ndeq mele mesilaq ye. Ke, udah sida, lueq ngenongkune, ngene kerem dah no. Akhirne tok ye iti. Dah kula si mesilaq kok, lengkakne doang ye ke ngeno. Nino ke, eh? Das aja serapik cara ini, neh. Ke, coba be ninggalang sembahyang aja seraka. Cerak dengan miaq de jadi kiai wah. Oh, karena ide masih taat, payu lueq metode nikahan. No, eh? Ke das, Nang no ya, no siksa no nyata angkat manik Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, apa malih? Bahasa Kerah. Berkat ini Bapak Tuan Serabru, jadi lekah ni singku apa yang taran siksa ni le manusia doang tu siksa ni. Karena kelaku hidup laku neka manusia simbe kan manusia ni simbe no ya si kena siksa yang tambah manusia. Terus neka manusia syariat tu ke atau manusia hakikat tu ke hino Ngene. Begabung ya seduakne syariat bareng hakikat. Sengaq seduakne nanggung amar bareng nahi. Dah sida manusia syariat awak de. Manusia hakikat nyawan de. Mun besopoq le dalam awak de hamba. Nah, karena jadi hamba, bena amar bareng nahi perintah kanca larangan si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila ne tinggalang kewajibanne, gawe ne laranganne, ino ya syariat hakikat begabung jadi si kena siksa, kena pedas no ya. Sengaq lamun syariatne ndeq ne mungkin merasakan sakit. Coba kah, jadi pedas no ya. Mbe buktine? Polong kuku deka. Ndeq ne sakit, sengaq ndaraq hakikat tono, ndaraq nyawa tono. Gunting bulun de, ndeq ne sakit, sengaq ndaraq nyawa manusia hakikat tono. No. Yang pesiduaqne kena siksa apabila ndeq ne gawe ibadah sembahyang. Ampoq tersebut ia manusia, ia lengkap awakne bareng nyawane. Lamun awakne doang nyawa ndaraq, bebangke ngente nyebut ia ndeq tenang manusia. Aku bahasa halusne pedara atau almarhum. No, bahasa asline bebangke. Penyedi nyawa dengan ida ino. Kejelas sida, siduaqne kena siksa ino. Nyawane sekaligus bareng awak kenu. Lagi nunggu biangkuna, apabila hancur awakne si baru kena azab, piangne awak si Allah malik. Terus siksane seda piangne awak. Ngono doang. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul azab. Apabila nempas otak, hancur lebur awak gara-gara siksa, piangne otak baru, piangne awak baru nang Al-Quran. Malik siksane, ngeno doang terus perobahanne, liyadzuqul azab. Akhirne rasak si aran si ke, sehingga makhluk paling bekeh manusia ida. Coba acong ke, nanti kita berari ya. Manusia ndeq mele, no. Nya pernah ngono sini nyiksa si Allah Taala paling tiwal, paling pancal, paling bekeh manusia ni makhluk ini. Kenu, ha? Paling lenge makhluk lamun ndeq taat aning Allah Taala. Paling mulia, paling bagus makhluk lamun taat aning Allah. Kenu. Angkan ite jadi manusia, Bapak Ibu, tengah taoq te ini, leq atas te malaikat, leq bawaq te binatang. Kembe tipaq de karangan ino. De turun jadi binatang atau de taek jadi malaikat. Ite milih ini, no, pecu cara. Mun de betek melebihi malaikat, taat aning Allah Taala. Mun de tepacu, lebih rendah daripada binatang. Ino ya manusia niki, nah. Jelas sama keran? Apa, Pak? Di dalam selawat niki Tuan Guru selapuq te mele mauq syafaat. Sai-sai kuat baca selawat, pasti nagih syafaat eraq. Laguq mangkin jang ketuanan niki kan niki lapat orang niki. Maka simbeno aran piran aran selawat, piran aran syafaat. Niki Tuan Guru adeq temau. Ngene. Maka di dalam Hah? Niki syafaat tadi. Memang selapatne, kede pedas no, ya daku perlu dipahamin. Lapat niki terkandung makna, makna niki terkandung mafhum, mafhum niki terkandung maksud, maksud niki terkandung manfaat. Nah, tono ya, ha? Kede pedas no, ya, deh. Ha, kede pahamin ya. Ha, kede bareng-bareng ngerti. Memang suruqne site baca selawat. Mun ngenang baca dua. Pertama baca lisan awak, kedua baca lisan ate. Apa makna lisan? Todok. Todok si araq leq awak te, kance todok si araq leq ate. Keduane. Ha? Lamun secara zahir, mun ngenang baca selawat, lisan te, Allahumma shalli ala sayyidina habibika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa tasliman katsira. Ha? Lisan ino. No, ino baca. Lamun lisan batin, no selawat no. No. Dalam baca ya. Ha, kene mantu ya. Dah side ke. Jadi piran ne aran selawat kutika ne tercetus berbentuk wujud Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piran naraq syafaat kutika ne terasa bantuan datang dalam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No selawat kanca syafaat. Satu hal, satu kesatuan utuh ini ndak bisa dipisahkan, laksana siang dan malam, laksana badan dan nyawa. Setiap selawat pasti ada syafaat. Setiap syafaat diawali oleh selawat. Ke pedas no, ya, deh. Nang kuna. Jelas upar ke, ha? Nah, beda selawat lisan, lisanul zahir kanca lisanul batin, ha? Baruq ne begabung terus le lisanul hal. Be kenang lisanul hal, keadaan alam semesta, itulah selawat. Paham ya, kan? Baca julu kah? Baca julu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, ino ibu-ibu dah, ambil dembelan api, ambil dengorasi, no, ino be poro-poro julu. Ke, ha? Kita si mama ambil nengojek sama pat selawat, no, ha? Ke, ne, ngeno, deh, selawat ino poro-poro julu. Sering-sering baca selawat tipaq Nabi ente, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq ne hadis ne, Pak. Nabi ente bercerita ketika pada suatu malam silaturahmi tipaq ia empat malaikat. Pertama malaikat Jibril, kedua malaikat Mikail, ketelu malaikat Israfil, si terakhir malaikat Israel. Ia datang silaturahmi tipaq Nabi ente Muhammad sambil nenjuk berita. Terus Nabi ente Muhammad ketika siang hari bercerita leq sahabatne, apa angkat hadisne, "Atani Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail faqal." Aku malen datenginne si empat malaikat Nabi ente Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama malaikat Jibril waqal, muni ia berjanji, ngene bahasa ente. Ya Muhammad, man shalla alaika fi kulli yaumin asyra marra, ana asqihi min haudika. Eh Muhammad, ku berjanji leq side, sai-sai umat dem baca selawat 10 kali sejelo sekelem tipaq side, aku gen jauqang ie aiq minuman langan telaga Kal Kausar de. Aku ngeladenin ie, nang Jibril. Aku ngancangin ie jemaah. Mun baca selawat bilang jelo 10 kali sejelo sekelem. Nyalah 10. Ka, barekeng bawet sesuapang de sepiring ka. Ndaq seperne no, ha? Selawat bareng nasi si kakan de barekeng ndaq seperne. Nasi no ape no? Selawat ino, ha? Ka. Ide nyuapang doang. Ika aku nang selawat benur Muhammad asalne. Khalaqtul asya li ajlika ya Muhammad. Kupiaq bewet, kupiaq beras, nur de no Muhammad no. Baca selawat julu pemangan. Kepada side, no, kita bergabung cahaya dengan cahaya no. Regam not suap nomor otak miong selawat ndeq ndaq kena no, ha. Kapik cara ndak mekeran. Kapik cara mekeran kena aku ini, ha. No. No janji Jibril. Wa qala Mikail, berjanji terus malaikat Mikail nang Nabi ente bercerita, "Ya Muhammad, man shalla alaika fi kulli yaumin asyru marrat." Eh Muhammad, sai-sai umat dem baca selawat tipaq side 10 kali sejelo sekelem. Ka, kira pedas no, ya. Ana yamurru ala sirat kal baraqil khatif. Aku denden iman lon, kutika ne melintas di atas siratal mustaqim, becat kita metipaq dalem surga, mergambar kisap si nyamber. Kecuali be takut liwat, malaikat bimbing kita. Wa qala Israfil. Ka, ha? Malah berjanji malaikat Israfil tipaq ku Nabi ente Muhammad. Ya Muhammad, man shalla alaika fi kulli yaumin asyra marrat. Eh Muhammad, barang siapa di antara umat dem baca selawat 10 kali tipaq side sejelo sekelem, ana asjudu ma arfa'u ra'si hatta taghfira ila, hatta taghfirallahu lahu. Gin ku sujud di hadapan Allah Taala ngendeng ampun. Lamun ndeq neman tampunin siq Allah umat de sing baca selawat, ndeq ku gin angkat otakku. Jaminanne selawat ini. Pire malaikat wae no? Telu. Wa qala Izrail. Malik muni malaikat Izrail berjanji nang aku nang Nabi ente Muhammad. "Ya Muhammad, man shalla alaika fi kulli yaumin asyra marrat." Eh Muhammad, barang siapa di antara umat de baca selawat 10 kali tipaq side sejelo sekelem, ana aqbidu ruhahu kama aqbida arwahal anbiya'i wal mursalin. Ku bejanji Muhammad, laun aku si nyabut nyawane kutikaqne mate, nalusne nikmat sugul nyawe, maraq angkung ku si nyabut nyawan para nabi dan para rasul. Selawat. Mudah ndeqne bakat foto nelaq, talaq 10 baca ya. Hah? Daku sekat dengan malang ya, be. Lain lonto kan. Araq terasi tini, araq sebiat tini, ne lonto sin todok neke. Hah? Selawat no jarang-jarang. Nah, ini engke jengurukang neke aja, neke jengurukang. Ya lueq anu jaminan. Nah, no malaikat menjamin, ndeqman nabi ente, ndeqman neneq te ke. Nah, tame itu bulan Syaban ini, ulang tahun selawat ini bulan Syaban. Sengaq tene tok turun surat Al-Ahzab, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Tele bulan Syaban tok turun ini. Angkan mun tetame leq bulan Syaban, ulang tahun selawat. Mun tele bulan Rajab, ulang tahun sembahyang no. Itu ulang tahun selawat ini dengan leq bulan Syaban tok turun Al-Quran surat Al-Ahzab manik Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Berdasarkan kalimah neke, satu-satunya perintah langan Allah, ia gawe, ia bejulu. Besuruq, daku ia begawe. Beda kance perintah sembahyang, ndeq nyulaq gawe sembahyang, neneq. Perintah puasa, ndeq nyulaq puasa, neneq. Perintah haji, ndeq nyulaq gawe haji, neneq. Perintah selawat, ia gawe, ya. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah beserta seluruh para malaikatnya membaca selawat aning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Eh, dengan si beriman, baca selawat no. Besuruq neneq, daku ia gawe bejulu. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Mbe tedait perintah dalam Al-Quran, neneq besuruq ia gawe ia. Ndaraq, lainan isiq selawat. Suruq ite sembahyang si neneq, araq ceritane ia bejulu sembahyang. Suruq ite puasa, araq cerita neneq puasa. Suruq ite haji, araq cerita, no, ndaraq ndeq gawe. Ni selawat je langsung becerita ya, ia bejulu gawe ya, ampoq ne tejaq ite ke. Artinya apa? Ya luar biasa pentingnya, no. Amal paling hebat, wah, sampai neneq terlibat bareng malaikat, wah, luar biasa, wah, ino kan. Ini ya tanggal 1 nengke je seraruane bulan Sa'ban deh, ulang tahun selawat ini. Berarti uleq dah baca selawat dah, mandi dah baca selawat, nyampah dah baca selawat, ngawis dah baca selawat. Akhirnya bergabung dengan ida. Akhirnya ndak ada bersedih makhluk-makhluk ino. Ngawis baca selawat, sengaq awis no asal selawat, rebu asal selawat, nyampah baca selawat, penyampah asal selawat. Ndaraq ndeq ne sementara debu ngamal sekaligus laun. Ini bejulu baca, bejulu ya kan, eh? Dengan sekali liuk, ke miliaran selawat. Nah, dengan si bedoe ilmu lagi, nah. Lamun ite je baca-baca bejulu ya. Nah, ke jelas, Pak? Kah luar biasa, nah, Bapak Ibu sekalian. Leq bulan Sa'ban, tok ne turun ayat perintah selawat niki. No. Kaine bulan niki, litathiril qalbi, bersihang ate. Dengan banyak zikir, banyak istighfar, banyak baca selawat. Ye tekadu mopoq pandi aten te, Bapak Ibu sekalian. Paham side? Ke, tutup? Apa nun? Hadis, ampun, dengan nokatne. Ndeq hadas, ha? Bah, engka, nah, pertama, tesyukur tipaq neneq angkunte. Pertama, tesyukur tipaq neneq te masih beng ite idup, ingetang te angkunte kekurangan te si wah liwat. Nah, tu si kedua, genti ya, ha? Ngendeng ampun aning Allah Ta'ala, terus genti ya. Bangku de genti ya, kada umur. Deh, merongkatku si badaq ida ino. Bareh jeraq Jumat no, sembahyang Zohor semalik tonong no. Niat untuk kada Zohor si tinggalang teleq waktu ente bajang-bajang. Malik sing dateng sembahyang asar, selesai gaweq sipin waktu, gaweq sembahyang asar malik, niat kada umur asar silaq no. Ngeno carante. Yang buat perlu bersyukur, masih beng ite kesempatan idup siq Allah Subhanahu wa Ta'ala no. Sambil istighfar ngendeng ampun. Aran jalan ndeq teman ngaji dengan kang, ndeq tetok ceritene hadis ini no. Kenanten molah-molah dengan si ndeq sembahyang no, mene tindoqang leq kubur, betelojo nyanggere, ndeq nengeno, ha? Siksane luar biasa. Ke. Dah, sadaqa Rasulullah. Ngape dah? Jadi, berbicara masalah salawat, ini kan Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Kemudian yang kedua, bil birri. Jadi pertanyaan, napi kenapa nek ite, sedangkan salawat dulu malaikat gawe iya, kena perintah ite. Bila si lenjan nanti nulak, malah haji, sembahyang, lalu puasa. Tapi matang. Ngene. Pertama, amalan sine sangat sine penting leq ite. Nah, jadi tanda pentingnya Allah Ta'ala bejulum bacaya, malaikat bejulum bacaya, ampun tejak ite siq jari dengan siq beriman. Ino hikmahne, sehingga perhatiante penuh tipaq selawat ino, ha? Perhatiante selama idup ndaq kali ndeqne berdampingan idupte siq selawat. Jadi pedas no, ya, no begitu pentingnya. Terus siq kedua sino, selawat niki Bapak Ibu sekalian hikmahne akeq tebecat mauq syafaat Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq kutikaqne terjadi huru-hara, gempa, banjir, tsunami, pada kondisi hari kiamat sino, ndaraq manusia bau saling bantu. Bahkan dalam bahasa Al-Quran, "Yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani." Pada kondisi kiamat sino, nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, manusia berari saling bilin. Semamaq bilin seninaqne, seninaq bilin sawane, inaq amaq bilin anakne, anak bilin inaq amaqne, keluarga bilin keluargane. Yang ngumbe si takutne leq azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke untuk mengobati rasa ketakutan leq huru-hara kiamat niki, selawat, sallu ala nabi, selawat tipaq Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus si ketelu, ampoq taraq ite jadi manusia, jadi anak Adam, mahar Nabi Adam kutikaqne nikah bareng Siti Hawa. Nah, sida, yang pada nengkai ne, selawat tidak dengan ini, kena dapat ya. Sesungguhnya ite selawat ini. Sengaq iya mas kawinne Nabi Adam, kutikaqne nikah merariq bareng Siti Hawa. Ke. Iya miang Siti Hawa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mene berhubungan suami istri, ndaman Muhammad, bayar mas kawin julu nang Allah. Bapa mas kawinku, antusalliya ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baca selawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi, ke tembalas jasa. Gara-gara selawat, araq ite ini. Cuman dia tak selawat, ndaraq ite ini. Hah? Bau masih ndak. Daku, araq dakune. Nepas hurufne, nepas mahratne, nepas kalimahne. Mun salah huruf, pengantenan sida zina hukumne. Bau, lagu, no. Dah sida, baca Quran pepa, mas kawinne kulhu, ndak noaq-noaq lalo. Anu, ha? Ya, maq jadi guru ndak kepeng be paling bagus. Ndaraq rekorakene. No, nikah mas kawinne kepeng, bareng seperangkat alat sholat. Kaida sinine, munah perangkat alat sholat artinya apa? Haram udah ninggalan sembahyang. Dia tang kita mertak telkum neng endang-endang berarti nama kedu berarti. Lah susah ini. Mas kawin nekes saksiang si tuan guru. Dengan mas kawin seperangkat alat sholat. Dia tang kita mertak telkum neng. Mendengar si girang mertak telkun, ya kenyang aduh sembahyang ino. Begitu kan? Dengan ino mendengar penyampaian telkum, dia dah sembahyang ino. Ngelangan tenok menantun dan dia dah sembahyang. Bahkan nyampeang telkum kanak ini ngono ketekono anu, ha? Menden wah dah sembahyang ino ka, ha? Rugi dia udah menantun apa caranya? No, syukran. Bau tanggal dia jadi mas kawin, takut berat. Wajib nepas mahratne, Hurufne, kalimahne, salaq sekeciq, zinah jatuhne ke. Ndaq ke mentang-mentang jadi guru kulhu mas kawinne, noaq lalo ite nu, kepeng bekadu ade kande. Kepeng bekadu bebas ite nu. Ndeq ndaraq huruf, ndaraq makhraj tepelihara ape-ape. Nu. Jelas ide? Ke, nu, deh. Nah, ape ne? Awakde, atende, nyawande, rahasiande, idung, mate, telinge, imene. Gaya wah ino. Dah. Nah, iya wah ino. Bebete nembe ite, awakde toq naraq bejemahde wah ino. Demi ite kalau awak dengan-dengan ipin telinge, dah sida. Ke, nah ino ya ang-ang, yang pernah wajib sholat jemaah, timaq te esaq-esaq ruane, tetep te berjemaah ino. Dah sida, jari imam neneq, jari makmum ida bareng para nabi, bareng malaikat nu. Ndeq kanggo ndeq berjemaah pedas, ke deh, wajib tetep sholat jamaah no deh, insyaallah ke. Ino ya dengan ida, ino jemaah si araq leq dalem diri, paham sida? Ke ampo idupang nyawande terus. Subhanal Malikil Quddus Salamul Mu'min bi qudratihi fa'alul lima yurid, tawajjuhun haitsu syi'ta fa innaka mansurullah, fallahu khairul hafizan wa huwa arhamur rahimin. No. Ha? Ngidupang roh, akeq sembahyang no bude roh, bude nyawa ya. Kamu hidup roh langsung gina terkoneksi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. No. Ndaq mate no caran dengan sebelum takbiratul ke ampo pasang terus ilmu kebalde terus kena Allahumma i, Allahu syahidi, Allahu basiri, Allahu naziri, bro. Allah ke. Dan nebu setan terus name ite ganggu ite. Langan kanan, langan julu, langan mudi, langan kiri. Dia bau setan. Sing araq benteng nawah tolong jaga ya. Mereka gambar dengan si bude ilmu kebal. Membelan ngerantek ya. Dia nagin bakat. Sing awak araq kelambi besi nawah tono ya awak ke puji no ke. No, ngeno ampo takbiratul kejelas ida. Ke insyaallah no 9.30 kurang 5 menit wah ini deh. Ya suah ke insyaallah. Mudah-mudahan naraq barokah serta manfaatne leq ite si pada hadir dengerang kajianne Bapak Ibu sekalian deh. Ke hadiah Fatihah tipaq selapuq guru-guru te si wah ngajar badai te. Mudah-mudahan jadi tanda terima kasih te leq ilmu para alim ulama si te pada kaji leq kelemaq Jumat mangkin, sehingga ican ini te keberkahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, umur te, idup te, dunia maupun akhirat. Al-Fatihah. Terus si kedua, tipaq selapuq inaq amaq te si wah ndahulin ite, baik si masih hidup ataupun si wah ninggal dunia, serta anak jarin te si pada sekolah nuntut ilmu. Mudah-mudahan icanin kelonggaran, kemudahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, icanin ilmu si barokah, si bermanfaat, di ite si masih hidup, mudahan tetap sehat te, serta tetap koloang ite ate si girang ngaji, si girang ibadah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل في الأولين والآخرين. وسلم. رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. يا الله، يا الله، يا ربي، إنا نسألك بأننا نشهد أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، أعطنا محبتك وبقربك وبمعرفتك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم هذا جمعنا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا حسنا معصوما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تشمت أعدائي بدائي واجعل القرآن العظيم شفائي ودوائي، فأنا العليل وأنت المداوي برحمتك. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلجت الجنة دار القرار يا الله. اللهم بلجت الجنة دار القرار يا الله. اللهم بلجت الجنة دار القرار يا الله. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ذنوبنا. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. آخر الكلام كلام لفظ مفيد كاستقيم. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.